Da, nang khali sa kaino. Ngasi nang nahariba, uliba mong matawse. Eina nupa oiramadi. Eina Dada harakpada nang kay fauni. Be, aigi punsisha. Matam kharadi ingna leiba haibado ai pami. Aduna nang aibu warauna. Oh, Eina Dada yamni Yetlasira. Da, nang naipamde haiba ay sohanadagi khange. Adubu, aigi thamoisina kari karamba sonba tanjada nang puthasaruban haibado ay sana khangawdri. Masi pumnamakse aigi asoibane. Be, kapkano se. Ay shunamudi thamoisena nungsi. Aduda Yare, nupana koigi sasinaba longnamlangda amuk hana ay pangthaba pamche. Nangmu thamoisena nungsiruba aina henba khara ulubada nupana koini yarani matagum sumna tawbase tawbigano. Nupi ikoisu thamoi pale. Be, aigi wase. Amta. Yare, ay nangi wa amuk hana taba pamche. Ngasi aigi mittagi tarakliba pise. Asemba sasinaba natte haibase. Nangshu matamamada shoidana kanglakani. Aisu mapoksimagi namangda aigi sakse utpang dabu oisaki. Nunghaina layo.